Hay días en que uno se despierta con un pequeño ruido en el pecho. No es dolor, no es alarma. Es como un zumbido leve, una inquietud que no sabe dónde sentarse. Empieza el día, el agua corre, el café humea, y el mundo ya tiene prisa por decirte dónde deberías estar, lo que deberías tener, cómo tendrían que verte. Ese ruido se parece a una mano invisible que empuja el reloj, y sin embargo, no adelanta nada. Solo agita el alma y la deja donde mismo. La comparación tiene ese modo silencioso de robar. No quita cosas del estante, no rompe los cuadros, no tira la puerta. Entra descalza, se sienta a tu mesa, y poco a poco se bebe tu calma. Una taza hoy, otra mañana. Y cuando te das cuenta, el día se fue entero, comparándote con personas que ni siquiera conoces del todo, o con versiones imaginarias de ti mismo que nunca existieron. Lo curioso es que no siempre fue así de fuerte. Alguna vez, en la infancia, corrías porque el cuerpo quería correr, no porque hubiera una línea de meta. Dibujabas porque la mano quería colores, no porque alguien contara los me gusta. Había juegos que eran juegos, risas que eran risas. Luego llegaron las notas, las medallas, las tablas con nombres. Aparecieron los ojos de otros, y uno aprendió, sin que se lo dijeran, que pertenecer tenía precio, y el precio era medir. A la comparación le gusta disfrazarse de brújula. Se presenta como guía, como mapa. Te susurra que, si te miras al costado y ajustas, llegarás a un lugar más seguro. En el fondo, promete alivio. El cerebro, viejo vigilante, le cree porque fue entrenado para detectar diferencias y peligros. Es una herramienta antigua, útil en la selva, confundida en el mercado digital. Donde había huellas, ahora hay pantallas. Donde había una hoguera, ahora hay millones de ventanas asomadas al salón de tu mente. Las redes no inventaron la comparación, solo la pusieron en alta voz y a cualquier hora. Estás en la cocina, o en el baño, o en el autobús, y en 2 dedos te llega el viaje perfecto, el cuerpo perfecto, la empresa perfecta, la familia perfecta. Nadie miente del todo, y sin embargo, nada ahí es entero. Son trozos brillantes flotando sobre una vida que, como la tuya, tiene esquinas oscuras, un cajón con papeles arrugados, una noche mala que no se muestra. Pero el corazón solo siente el brillo y el contraste, y la comparación, como una espina pequeña, se clava donde menos esperas. He visto gente cruzar etapas enteras de su vida sin poder celebrarlas porque siempre había un escalón más alto en la escalera de alguien. Terminan un estudio, y el gusto se disuelve al ver que otro terminó 2. Logran un trabajo, y el aire se enfría cuando un conocido anuncia un título más grande. Se enamoran, y la foto de otra boda, más grande, más lejos, más intensa, introduce una sombra innecesaria en la luz de lo propio. Es un cansancio que no hace ruido, pero pesa. Te acuestas y sientes el cuerpo fatigado, sin saber por qué. Sí, hiciste tanto. Hiciste, sí, pero hiciste con un espejo frente a la cara, y ese espejo no sabe amar. La comparación hace una cosa muy particular con el presente. Lo hunde unos milímetros bajo el agua. Te deja vivir, pero con la respiración cortada. Estás en una conversación y sin pretenderlo, una parte de ti está pensando si el otro tiene más o menos, si llegó antes o después, si lo que dices brilla o pasa desapercibido. Estás en una comida que huele a hogar y a tierra, y un pedazo de tu mente mide la mesa del vecino. Es como si el tiempo perdiera su sabor y solo quedara textura. Tal vez por eso tantos logros se sienten huecos. La victoria que se obtuvo mirando de reojo necesita un público para confirmar que valió la pena, y el público, tan cambiante, nunca está del todo satisfecho. Cuando cada paso depende de un aplauso, el silencio no es paz, es miedo, y cuando el silencio asusta, el alma se queda sin lugar para sentarse. Uno puede comprenderlo sin culparse. Somos criaturas sociales. El lugar que ocupamos entre los demás fue, durante siglos, la diferencia entre vivir y morir. El grupo era abrigo, era alimento, era protección. Estar bien mirado era estar a salvo. Esa memoria está en la sangre, en los huesos. A veces se confunde y nos pide sobrevivir en paisajes donde solo hace falta estar. Nos solicita pruebas donde bastaría presencia. No es una falla moral. Es un mecanismo antiguo que solo necesita ser visto.
Hay una escena que me visita a menudo. Un hombre mayor de manos ásperas arregla zapatos en una calle angosta. Sus ojos están gastados de mirar suelas, sus dedos aprendieron a escuchar el cuero. No hay foto de su trabajo en ninguna parte. Pasa la gente, se detiene alguna, paga y sigue. Nadie le pregunta si su puesto es el mejor, si su día fue más exitoso que el del taller de la esquina. Ese hombre vive dentro de un ritmo que no espera aplausos. Un ritmo modesto, sí, pero honrado. Cuando una suela queda bien, él lo sabe por dentro, y ese saber le alcanza para seguir. Recuerdo también a una mujer que cuidaba plantas en el patio trasero de su casa. No tenía jardín de revista. Tenía macetas viejas, tierra que se pegaba a las uñas, hojas mordidas por la noche. Cada tarde, con un platito de metal, llevaba agua a sus verdes, tocaba, movía, quitaba un bicho con paciencia. Era un cuidado sin espectáculo. A veces, en el verano, alguna planta se abría en flores pequeñas, casi invisibles desde la calle. Ella las miraba y sonreía. Nadie más se enteraba, y no hacía falta. Era un secreto limpio entre ella y sus plantas. A eso algunos lo llaman felicidad, pero la palabra a veces estorba. Era quizá un acuerdo silencioso entre la vida y una persona presente. Sé que no es fácil soltar la necesidad de compararse. Más aún, ni siquiera soy amigo de esa palabra. Soltar. Parece tarea. Parece meta. Tampoco me gusta la imagen de una puerta que se cierra para siempre. La experiencia que conozco es más suave. La comparación no se deja en una esquina. Más bien, se cansa. Empieza a visitarte menos. Un día, sin darte cuenta, te sorprende que dejaste pasar una noticia sin medir tu pulso. Otro día, te encuentras genuinamente contento por alguien sin que eso te quite una porción de tu propia alegría. Y otro día, te sientas a comer con hambre y todo te sabe igual de bien, aunque nadie lo vea. Esas pequeñas cosas cambian el tamaño de la vida. De pronto, el día no tiene que demostrarte nada. Se abre y ya. Te levantas y sientes el cuerpo tal como está, con su fuerza y sus silencios, y lo aceptas como se acepta el clima. No hay pelea posible con la estación. La mente deja de jugar a la carrera por un momento, y ese momento se alarga como la sombra de la tarde. Te das cuenta de que lo propio, con sus grietas, tiene un calor que lo ajeno no puede darte, y lo ajeno deja de ser amenaza. Es solo otra historia contándose a su modo. Hay comparaciones que duelen más, lo sé. El cuerpo es una. En un mundo que adora lo joven, ver cambiar la piel, el peso, el brillo, a veces se siente como un exilio. La comparación te dice que estás perdiendo un lugar, un privilegio de miradas. Se te olvida que el cuerpo ha sido tu casa desde el principio, con su capacidad humilde de llevarte y traerte, de sostenerte en noches terribles, de curarse cuando puede, de cuidar de ti, aun cuando no lo trataste bien. Vienen los años, y con ellos, marcas. No son castigos, son escritura. A veces se escribe con dolor, a veces con risa. En esa caligrafía se cuenta una vida que no necesita revalidarse en la frente de nadie. Otras comparaciones crucifican el amor. Miramos parejas, fiestas, viajes, vemos gestos que parecen interminables. Nos preguntamos si lo nuestro es suficientemente intenso, suficientemente romántico, suficientemente fotografiable. El amor se cansa de tanto examen. El amor quiere cocinar en paz, quiere compartir una siesta, quiere pelear y arreglarse, quiere comprar pan y hablar de tonterías, quiere sostener una fiebre y volver a comenzar en la mañana. El amor no es para vitrinas. Cuando no lo estamos midiendo, el amor respira, y cuando respira, suele alcanzar. Hay también una vara de medida que recorre el dinero, la casa, el barrio, el título. La comparación trabaja duro ahí, porque a ese mundo le encantan las líneas, los números, los posteos. Es un camino resbaloso. Uno pasa años persiguiendo símbolos, y al alcanzarlos, le invade una calma expulsada por otra vara, un poco más alta, un poco más lejos. Lo triste no es querer una vida digna, o un cuarto propio, o vacaciones. Eso es humano y claro. Lo triste es cuando el valor de la vida se cuelga entero de cosas que cambian de dueño o de brillo, porque entonces cada cambio te quita una porción del alma, y no estamos hechos para que nos quiten. He conversado con personas que desde afuera lo tenían todo, y por dentro vivían en un desierto.
Y he conocido a gente sin nada extraordinario que mostrar, que se acostaba en paz sabiendo que había habitado su día sin traicionarse. No hay moraleja, solo una constatación tranquila. Lo que más calma da, no siempre brilla en el ojo ajeno. La presencia, esa habilidad simple de estar donde se está, se parece a una luz baja que, sin deslumbrar, calienta. Y a la comparación no le gusta ese tipo de luz porque no la puede exhibir, por eso se aburre y se va. Cuando uno deja de mirar constantemente a los lados, la vida revela detalles que siempre estuvieron ahí. La textura de una palabra querida, la manera en que la tarde toma el tono de la pared, el sonido que hace un niño cuando descubre algo que no sabe nombrar. Hay recompensas muy pequeñas que, sin embargo, sostienen el ánimo durante días. No necesitan foto, ni testigo, ni confirmación. Son como piedras en el bolsillo, tibias y suficientes. Una vez, un viejo pescador me dijo que el mar no compite con el río. Se encuentran, conversan, se mezclan un poco y cada uno sigue su curso. Yo era joven y su frase me sonó simple, incluso ingenua. Con los años entendí la hondura. El mar no es más que el río no es menos que el mar. Son agua moviéndose de maneras distintas. Un día, la mente aprende a mirarse así, no como mejor o peor que otra, sino como un trayecto con su movimiento. Y entonces se calma, porque el destino queda lejos de la foto del instante. Está más vinculado al cauce que a la espuma. La comparación se sienta a veces en la mesa por costumbre, y la costumbre se parece al amor, pero no lo es. Solo es hábito. Los hábitos se forman por repetición y se disuelven por desuso. No hace falta luchar contra el sol. Solo hay que notarlo y ponerse a la sombra si abraza. La mente tiene su propia sombra, el humor, la ternura, la capacidad de reírse un poco de sí misma. Las personas que sobreviven a sí mismas aprenden, sin teorías, a ver la propia comedia. Dejan de tomar como sentencia cada pensamiento que les pasa. A la comparación, el humor la desarma. Porque el humor no busca veredictos, solo descanso. También he visto lo que pasa cuando la vida aprieta de verdad. La enfermedad, la pérdida, el miedo claro. En esos tramos, la competencia de la que tanto se hablaba se vuelve pequeña, casi insultante. Nadie que ha pasado por un hospital y ha esperado horas por un resultado importante vuelve igual a las carreras del más que y menos que. Se gana una especie de sobriedad, un saber que no presume. Es la sabiduría que no adorna la frase, pero se nota en la mirada. Desde ahí, uno mira lo común con otra gratitud. Una comida sencilla, una tarde sin sobresalto, dos manos que se buscan. Las comparaciones, acostumbradas a grandes escenarios, no saben entrar en esos cuartos. No todas las personas tienen acceso a silencios largos ni a paisajes amplios. Muchos viven en ciudades que nunca duermen, en trabajos que no se detienen, en casas llenas donde el descanso es un lujo. Por eso, cuando hablo de calma, no me refiero a retiros con montañas ni a promesas que cuesta comprar. La calma de la que hablo puede esconderse en un minuto a solas en el baño, en abrir una ventana, en apoyar la espalda en la pared y sentir el propio peso, en tomar agua con el teléfono lejos. Esos gestos mínimos no hacen gran ruido, pero abren una grieta por donde entra el aire. A veces, por esa grieta, la comparación se cae. He visto en mí, y en otros, un cambio que no es espectacular. Es como el crecimiento de un árbol de patio. Un día, notas que da un poco más de sombra. Otro día, descubres que los pájaros lo han elegido para cantar. Nadie estuvo empujando las ramas. Pasó el tiempo, hubo agua y luz, y la vida hizo su trabajo. La comparación pierde fuerza no cuando la destrozamos, sino cuando la vida gana nombre propio. A medida que el día se te llena de cosas que importan por sí mismas, queda menos espacio para lo accesorio, y la mente, siempre ocupada, se distrae como un niño cansado. Ya no puede medirlo todo, se le escapan las agendas ajenas. Entonces, de forma sencilla, te olvida. También cambia la forma en que miras a los demás. La comparación te hace duro, porque te empuja a ver al otro como referencia, no como persona. Cuando esa necesidad se afloja, aparece un afecto raro, sin palabra precisa. Empiezas a comprender que el de enfrente también hace lo que puede, que lleva su lote de sombras y su parte de risas prestadas.
que no es tu enemigo ni tu espejo, es un caminante en su propio camino. Eso no crea santos, solo abre un espacio donde la envidia se transforma, no en admiración ruidosa, sino en respeto silencioso. Quieres que al otro le vaya bien, no por nobleza, sino porque el mundo se ordena un poco cuando la gente encuentra su lugar. Hay días en que se vuelve. La comparación no renuncia del todo. Se cuela por un comentario, por una foto, por un oficio injustamente pagado, por un sueño que no se cumplió a tiempo. En esos días, la mente saca cuentas otra vez. El cuerpo se encoge un poco. Es parte del asunto. Nada que valga la pena ocurre en línea recta. Las estaciones vuelven. El otoño regresa, aunque hayas amado el verano, y el invierno también llega. Aprender esta repetición sin amargura es una forma de libertad. Con el transcurrir de los años, uno se da cuenta de que la vida no pide tanto como se cree. Pide presencia en lo pequeño, dignidad en lo difícil y paciencia en lo lento. Pide cuidado, no espectáculo. Pide honestidad, una palabra que se ha gastado y a la que conviene devolverle su peso. Decir lo que se puede, callar lo que no hace falta, pedir perdón cuando corresponda. En ese terreno sobrio, la comparación se confunde, porque su alimento es el exceso. Al no encontrarlo, se aburre. El tiempo tiene maneras finas de enseñar. A veces te coloca cerca de alguien que, sin decirlo, vive de otra forma. Un vecino que canta mientras barre, un taxista que conduce sin maldecir, una mujer que no se queja por deporte. Personas que no buscan ser ejemplo y por eso mismo enseñan sin pretenderlo. Te ocurre que los miras y te preguntas, sin juicio, ¿cómo hacen? Y sin que nadie diga nada, te quedas con gestos suyos adheridos al día, pequeñas reverencias al presente. Casi sin darte cuenta, te vas pareciendo a eso que te calma. Es otro modo de cambiar, menos ansioso y más humano. Quizá te preguntes cómo se reconoce el momento en que la comparación ha perdido su trono. No hay ceremonia, no hay diploma, hay señales sencillas. Un día te tomas una foto y no piensas en publicarla. Otro día, al ver una noticia buena de alguien, sientes que te alegra de veras. Alguna vez te sientas a comer y tardas más porque le dices gracias a la comida sin decir la palabra. Y pasa que te vas a dormir con el corazón tibio, sin saber a qué se debe, como si el día te hubiera mirado bien. Es eso, una normalidad sin peso extra, una casa ordenada sin obsesión, una piel que ya no pide tanto permiso. Conozco la tentación de culpar a las pantallas, a los algoritmos, a la cultura. Son responsables en parte, sí, pero también he visto que la necesidad de comparación existía ya cuando el espejo era apenas el agua en un cuenco. Los humanos llevamos esa inquietud. Echarle todo a una máquina nos exime de mirarnos, y no hace falta esa trampa. Las máquinas hacen su ruido. A veces basta con bajar el volumen un poco, o con invitar ese ruido a esperar en el porche mientras entras a tu casa por un rato. En la casa, las cosas siguen su ley. Lo que te sostiene tiene nombres modestos, casi invisibles. Lo que te quita se anuncia con colores fuertes. Aprender a ver esa diferencia lleva su tiempo, pero llega. En una ocasión, un amigo me contó que había ganado un premio importante. Lo escuché con genuina alegría. Luego, de forma inesperada, sentí un pinchazo. No por el premio, sino por mi historia. Me encontré comparando mis años con los suyos. Me descubrí a tiempo y sonreí con cierta ternura. Me dije, no como mandato, sino como constatación. Vaya, aquí estás otra vez. Reconocí la voz de la comparación como se reconoce a un viejo vecino. No le abrí la puerta de la cocina, lo dejé en el umbral. La conversación siguió y la alegría por mi amigo creció. Más tarde me fui a dormir en calma, no porque hubiera ganado una batalla, sino porque no había permitido que una vieja costumbre me robara una hora que podía ser feliz. La dignidad se fortalece cuando el mundo interno no depende tanto del externo. Esa independencia no es arrogancia ni aislamiento. Es una quietud que permite salir al mundo con menos hambre. No vas a las redes a mendigar cariño, vas a mirar un rato y te retiras cuando te hace bien. No visitas a tus padres para contarles tu hoja de logros, sino para compartir un pan y una conversación. No entras a una reunión para adelantarte a todos. Vas para escuchar y aportar cuando sea el momento.
el flujo de la vida se suaviza, y donde hay suavidad, la comparación patina. He conocido a gente que llegó a la vejez con una paz silenciosa. No hicieron grandes cosas según los diarios, pero sus manos estaban limpias, sus ojos hablaban sin palabras. No iban por ahí dando recetas, ni justificando años. Habían entendido que su valor no pendía de lo que otros decidían, y lo curioso es que, desde ese lugar, su sola presencia nos hacía sentir mejor a los que estábamos cerca. Era un calor de brasero que alcanzaba a todos. No es magia, es coherencia. Si a veces te hayas atrapado en la telaraña de las comparaciones, quizá lo que duele no es la vida como tal, sino el filtro con el que la estás mirando. Un filtro que convierte cada gesto en rendimiento, cada logro en marcador, cada descanso en culpa. Cuando ese filtro se afloja, la realidad vuelve a verse con sus colores normales. Y los colores normales tienen más variedad de la que recordábamos. No son tan intensos como los de los anuncios, pero te dejan dormir mejor. No todo se resuelve con una idea bonita. Hay días en que el cansancio es real, la factura llega, la puerta no se abre, el intento fracasa, la enfermedad insiste. En esos tramos también aparece la comparación, con su mensaje venenoso. Otros lo están haciendo mejor. Y sin embargo, la resistencia no siempre se da en pelear contra esa voz. A veces consiste en guardar silencio, apoyar la espalda, dejar que el día te pase por encima como lluvia. Al terminar, sigues ahí. No ganaste ningún trofeo visible, pero tu quietud dice, estuve. A la larga, esa quietud sostiene más que cualquier aplauso. Permítete pensar, como quien se sienta en una estación a ver partir trenes, que tal vez no llegas tarde. A ciertas cosas se llega cuando se llega, a otras no se llega nunca, y también está bien. La vida no es un aeropuerto con vuelos perdidos y quejas en mostrador. Es más bien un camino rural con parras, con perros que duermen al sol y alguna piedra que te hace torcer el pie para recordarte que no mirabas al suelo. Ese ritmo no encaja en la prisa de la comparación. Por eso, cuando logras sintonizar con él, algo dentro se desabrocha. El dolor de sentirse menos que otros tiene bordes antiguos. Quizá te lo dijeron sin querer al compararte con un hermano, o en la escuela, o al elegir carrera, o al pasar los años y escuchar esas frases al aire. A tu edad, yo ya. Esas frases se pegan a la piel y cuesta sacarlas. No hace falta arrastrarlas toda la vida. Si se quedan, que se queden como ecos, no como órdenes. Con los años, la autoridad que más pesa deja de ser la voz ajena, empieza a ser la tuya, cada vez más sobria, cada vez menos amante del teatro. La tuya no es perfecta, pero te conoce. Cuando la comparación pierde sitio, comienza a pasar una cosa extraña. Las historias de otros empiezan a inspirarte sin enardecerte. La belleza ajena no te arde en los ojos, te refresca. Ves a alguien hacer algo con gracia y quiere salirse de tu boca un «qué bien», y te sale. Y en vez de sentirte pequeño, sientes que cabes en un mundo donde esa destreza existe y no te falta nada para seguir el tuyo. Se convierte el otro, no en frontera, sino en paisaje. Un paisaje que no te pertenece, pero que disfrutas cada vez que tus pasos te acercan. En la noche, cuando apagas la luz, hay una medida secreta que no se publica. Es el estado del corazón al acostarse. Hay noches en que se siente apretado, como si llevara una camisa chica. Esa camisa suele ser la comparación. Aflojar el cuello de esa camisa toma tiempo, pero pasa. Y un día te descubres acostándote con un corazón que no tiene prisa por justificarse, y despiertas con un ánimo que no empieza la lista de inmediato. Eso, sin hacer ruido, es una forma de libertad. Sé que, al final, todos queremos una señal que nos diga que vamos bien. La buena noticia, si es que hay una, es que las señales están por todas partes cuando las miras sin imponerles significado. El pan que sale bien tostado, la ducha que te devuelve al cuerpo, el niño que te llama por tu nombre, la mano que te aprieta el hombro, la canción que te encuentra en el semáforo. Lo más grande no siempre viene en mayúsculas. A veces la vida te habla en minúsculas, y si estás ocupando los oídos con los anuncios de otros, la voz se te pasa. El día que entiendes, no con la cabeza, sino con todo el cuerpo, que la comparación es una herramienta y no un dueño, algo cambia de lugar adentro.
La usas cuando hace falta, por ejemplo, para pagar un precio justo o elegir un producto bueno, y la guardas cuando se trata del alma. Cada cosa en su sitio. El alma no es un mercado, es un patio. Algunas noches me siento en la mesa y escribo sin esperar que lo lean muchos. Pienso en gente que vive lejos y que tal vez, al final del día, necesita escuchar una voz que no grita. Me acuerdo de rostros que he visto una vez y no he vuelto a ver. Imagino historias que no conozco. No pretendo contarles cómo vivir. Solo quiero que alguien, en algún lugar, deje de sentirse solo un ratito. Si al escucharme has acompañado hasta aquí, si te sonó algo conocido, si se aflojó algún nudo, me doy por bien servido. La comparación, con su ruido viejo, no se quedará callada para siempre. Pero quizá, a partir de ahora, cuando ella hable, tú puedas también escuchar otra voz. Una que no pide más, una que no mide. Una voz paciente que te dice, sin exigirte nada, estás aquí, y aquí, por hoy, alcanza. Si esta voz te acompaña, puedes volver cuando te nazca. Escucha despacio. La vida no tiene prisa.